Speaker no joto logi rinani nango, saka montri okra. BJP ni MLA Rampada Jamatia no haste Bidhan Sabha ni Speaker ni barja yapharjakha. Sangrong salo Bharatiya Janata Party Central adongrokni kok chaplaimungni bisingtwi MLA Rampada Jamatia no Speaker ni bagwi chongwi naharjakha. Phaisalo Bidhan Sabha ni kwtal Speaker ni barja yapharjakha MLA Rampada Jamatia no. Abono rwksawi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, kwdwkma sal romwi Tiprasarokni bagwi samung khlai phaijak MLA Rampada Jamatia. Bo swkango kwcham montri bo tonglangmani. Tabuk Speaker ni barja yapharjakha MLA Rampada Jamatia no. Haini bagwi bono logi rinani nango hwnwi saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. না, আমি তো বলবো সবাই ওনাকে সাপোর্ট করা উচিত, কারণ এক তো জনজাতি গোষ্ঠীর একজনকে দেওয়া হয়েছে এবং বহুদিনের পুরনো এই রাজনীতির সাথে জড়িত প্রাক্তন মন্ত্রীও ছিলেন। কাজেই আমার মনে হয় সবাই ওনাকে সাপোর্ট করা উচিত। Phaisalo haste Bidhan Sabha o hastepha Indrasena Reddy Nallu. Odhibeshono kok narwkmano twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, Bidhan Sabha ni budget odhibeshonni puilani salo Bangla kok bai kok narwkha hastepha. Puilao Kokborok bai chengmani, yagulono Bangla, ulo English bai kok narwkha hastepha. Haste haphangni wngwi Bidhan Sabha o kok narwkha hastepha Indrasena Reddy Nallu. Hastepha kok narwkmani bisingtwi koklam salaijaknai yagulo kebengnairoknobo koklam salaina bagwi sep rwjaknai saka montri okra. যেটা দিলেন উনি অত্যন্ত, আজকে খুব ভালো লাগলো যে উনি বাংলাতে কিন্তু ভাষণটা দিয়েছেন। তো আমাদের কাছে একটা নতুনত্ব লাগলো। প্রথমে ককবরক দিয়ে শুরু করেছেন, আবার বাংলাও বলেছেন, আবার লাস্টে দিয়ে ইংলিশেও বলেছেন। তো সব মিলিয়ে ইউনিটি ইন ডাইভার্সিটির যে ল্যাঙ্গুয়েজ আজকে কিন্তু আমরা দেখতে পেলাম। এবং এই বিষয় নিয়ে তো আমাদের ত্রিপুরা সরকার কী সব কাজ করেছে, ত্রিপুরা সরকারের হয়ে উনি গভর্নর হিসাবে আজকে কিন্তু এখানে ওনার যে প্রতিবেদনটা এখানে দিয়েছেন, এবং সবকটাই কিন্তু অলরেডি মানুষ জানেও এই বিষয়গুলো নিয়ে। এবং কিন্তু আজকে উনি যখন এই বিষয়গুলো বলছিলেন, আপনারা দেখেছেন ট্রেজারি বেঞ্চ থেকে সবাই কিন্তু বারবার টেবিল চাপড়িয়েছে। অর্থাৎ এত এত কাজ এই গভর্নমেন্ট করেছে। এবং লাস্টে দিয়ে উনি বললেন, আমি মেইন মেইন কথাগুলো খালি বললাম, বাকি এত কাজ এই সরকার করেছেন যে সময়ের কারণেও এটা একটা সমস্যা হয়। তো যাই হোক, উনি বলেছেন বই আছে, তো বিস্তারিত আলোচনা আমাদের হবে আগামী দিন, এর উপর ডিসকাশন হবে, বিরোধীদেরও সুযোগ থাকবে এই বিষয়ে আলোচনা করা, আমাদের ট্রেজারি বেঞ্চের থেকেও আমরা সবাই এটার মধ্যে আলোচনা করব এবং যার যার যুক্তি দেখাবে, আমরা আমাদের যুক্তি দেখাবো। কিন্তু সর্বসাকুল্যে আমার মনে হয় খুব ভালো ওনার যে বক্তব্য আজকে উনি বিধানসভায় দিয়েছেন। স্যার, আপনি মুখিয়ে থাকে সরকারি কর্মচারীরা। এবারের বাজেটে সরকারি কর্মচারীদের জন্য কোনো সুখবর বা ডিএ এই সংক্রান্ত অ্যাডভান্স তো বলা ভেরি মুশকিল, এখন তো বাজেট তো পেশ হয়নি না, বাজেট পেশ হোক, তারপরে দেখা যাক। কিছু চিন্তাভাবনা কি রয়েছে? না, এটা কি করে বলবো, এখন বলা মুশকিল। স্যার, আগামী 16 তারিখ স্যার বাজেট হবে স্যার। তো বিকশিত ত্রিপুরা গঠনের ক্ষেত্রে বাজেটে প্রতিফলন কি আমরা দেখবো রাজ্যবাসী সেটা? না, না, বাজেট তো হয়ই সাধারণ মানুষের জন্য, সব মানুষের জন্য এবং সর্বসাধারণের জন্য, সবার জন্যই আমরা এটার মধ্যে তাদের আগামী এক বছর আমরা কিভাবে আমাদের খরচ হবে, কি কি ডেভেলপমেন্ট হবে, সেগুলো নিয়ে তো আলোচনা হবেই। Sir, gotokal Phaisalo 2026-27 rang bisini budget no twiwi montri okra saka, o budget jotoni bagwi budget. Bisi sao tamo tamo hamkrai samung khlaijakha, bwswk jora twi rang swbaijakha, bwswk jora twi rang swbaijaknai, a budget o bebakno khursajaknai hwnwi saka montri okra. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari rangtang surang Chandrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.